Come on, one time with one great voice tonight. Here I am, Lord, here I am. Oh God. Oh God. Here I am, Lord. My life's not my Merci, partie technique. Merci, frères et sœurs, d'être encore au rendez-vous de notre séance d'études bibliques autour du thème Comment honorer Dieu par notre vie. Nous ne saurons commencer cette séance sans d'abord invoquer le nom du Seigneur. Est-ce que notre interprète du jour est Oui, disponible? d'accord. Je vais commencer. Mi da akpe ne ame sia ame be mi gba va teƒe ya wòtrɔ ya asɔ yi míabe enusɔsrɔ̃a dzi eye leke míawɔ kaka asɔ do bubu míabe Mawu ŋutia. Inclinons-nous dans la présence du Seigneur. Gake ŋgbe míawɔ ɖeka míado ta agu míado gbe ɖa le Aƒetɔ la be ŋkume. Notre Dieu, notre Roi, celui par qui nous vivons, nous voudrons te rendre hommage. Nous voudrons te dire notre admiration. Nous voudrons te dire toute notre reconnaissance. Oh Seigneur, la lumière, c'est toi. Le souffle de vie qui nous anime, c'est toi. Respirer l'air, c'est toi. Nous lever, nous asseoir, dormir et se lever. Avoir du pain chaque jour, de l'eau chaque jour, avoir un toit pour nous abriter, pouvoir aller et venir sans encombre. Tout cela, c'est grâce à toi, ta présence au continu à nos côtés. Dans les moments de joie, tu es là. Dans les moments de tristesse, tu es là. Oh Dieu, qui peut raconter tes merveilles, qui peut saisir dans leur ensemble tes œuvres? Seigneur, nous serons toujours à court de mots. Nous serons toujours à court de mots pour parler de ce que tu fais pour nous. Tant de choses que tu fais qui échappent même à notre connaissance. Tant de choses que tu fais, mais des fois même si nous avons connaissance, nous n'arrivons pas toujours à en mesurer l'importance et combien précieuse ta présence est. Ô Père, merci pour le pardon de nos péchés. Merci pour le sang du Christ. Merci de ce que tu sois notre bouclier, notre protecteur, notre refuge, notre conseiller, celui qui nous guérit, celui qui nous délivre, celui qui est notre ombre protectrice. Béni soit ton nom. Nous voici encore là pour étudier à tes pieds. Tu nous as créés, tu nous as sauvés avec but d'honorer ton nom, de t'apporter plaisir sur terre et après dans l'éternité. Seigneur, c'est là notre désir aussi, de savoir comment honorer ton nom et ce que cela contient. Seigneur, C'est pourquoi nous demandons que ton Esprit Saint vienne accomplir son œuvre. Jésus, tu as dit que lorsqu'il viendra, il nous conduira dans toute la vérité. Il nous donnera aussi les capacités d'accomplir ta volonté, car c'est toi qui produis le vouloir et le faire en nous, selon ton bon plaisir. Seigneur, donc, Esprit Saint, prends contrôle. Esprit Saint, émonde-nous. Esprit Saint, émonde-nous. Esprit Saint, ouvre-nous l'intelligence. Esprit Saint, transforme-nous pour que nous ressemblons à Jésus. Transforme-nous dans nos vies conjugales, afin que ces vies puissent être comme un parfum d'une agréable odeur à toi. Seigneur, partout où il y a le chaos, Esprit Saint, remets de l'ordre. Partout où il y a dissension, Seigneur, que ta paix prévale. Seigneur, guéris-nous dans nos vies conjugales. Tous les foyers en difficulté, relève-les par la puissance de ton nom. Esprit Saint, je prie en ce moment que toute parole qui procédera de nos bouches aujourd'hui soit mue par ta puissance pour que vie, transformation, guérison, restauration soient communiquées à tout auditeur ou auditrice. C'est dans le nom de Jésus que nous avons prié. Amen. Amen. Eh bien, comme dit la dernière fois, nos discussions nous ont conduit à nous refocaliser sur ce que Dieu entend par chef dans la structure du foyer chrétien. Esi aɖeke mi gblɔ nyi sɔ va yi nenea sɔ dzo ɖe agbea míabe nume wɔ ɖeɖewoa numekukuwoa ekplɔ egba kplɔ mi va yi enu ke nyi etanyinyi le ne Mawu le gblɔ be ŋutsu la nyi ta egɔmesesea mi va yi edzi gba ƒo nu ƒo ku ɖo eŋuti. Et nous n'avons pas fini de nous éclairer sur ce que revêt cette notion auprès de Dieu et comment l'appliquer effectivement dans nos vies familiales. Nyi sɔ mi míagblɔ be mi mewu enyawa nu ɖeke míate ŋu se gɔme etanyinyi le ƒomea me le srɔ̃ɖeƒea sia ɖeke Mawu le gblɔe nenea mi mewu egɔmeɖeɖea mi mewu enu nyi sɔ ma va yi o. Donc, la notion de service selon la parole de Dieu. Et nous nous sommes dit qu'aujourd'hui, nous allons continuer par nous éclairer là-dessus pour que, à la fin, que nos foyers soient des postes d'évangélisation partout où nous vivons. Aleke le Mawu be nukpɔkpɔ mea abe ŋutsu nyi ta ɖeke nene ta tanyinyi wa ya bohu ya ye nyi be asumɔ ame asubɔ ame kpɔtɔewoa me ele veve ɖe mi mu gblɔ nya wa vɔ míagbatrɔ yi edzi egbea ale be míabe srɔ̃ɖeƒewo míabe ƒomewo me ba nyi teƒe ke la nyi kpɔɖeŋu ne ame bubuwo ke woakpɔ la be la dzro eye woatsã woasɔ woabe agbe la na Yesua. Nous nous répétons beaucoup au cours de cet enseignement, souffrez que nous nous répétons encore en disant que selon 2 Corinthiens chapitre 5, le verset 15, il est écrit là-bas que Jésus est mort et ressuscité pour nous, afin que nous qui bénéficions de son œuvre salvatrice, que nous ne vivions plus pour nous-mêmes, mais pour lui. Le Korinto be agbalẽ eve gɔ̃a eta ame atɔ̃ kpokpoe ame kpokpoe woe atɔ̃a woŋlɔ ɖe funa be Yesu ku ɖo Yesu ku egba fɔ ɖo mía ta. Ale be míawoa mímagbanɔ agbea le mía ŋutɔ mía ɖokui si nu kpo o. Ke boŋu míanɔ agbea ne ame si ku ɖo mía ku gbatrɔ fɔ̃ ɖo mía ta mía ta amewoa ye nyi Yesua ye ŋuti míanɔ agbe ɖo. Oui. Et si nous comprenons bien les implications de ce verset, là, nous comprendrons que les petites idées que nous avons personnellement sur le mariage, ce que nous avons reçu de nos parents, de nos grands frères, de nos grands sœurs, toutes ces choses-là sont bonnes jusqu'à ce que nous venions en présence de Dieu pour chercher à savoir quel est le programme de Dieu pour le foyer chrétien. Ne míese kpukpuia me gɔme nyuie ɖea, mía ŋutɔ míaƒe enunyanya alo enu kewo kplakpla ko alo nunyanya kewo míxɔ so míaƒe ƒomea me ku ɖo srɔ̃ɖeɖe ŋutia, wonyi nu dzrodzro kpoe kaka ne ga kaka va so ne gake me mítrɔ va Mawu gbɔ eye ava atrɔ va di gɔme eye nu ke tutu nyi esrɔ̃ɖeƒe le Kristo mea eye míatrɔ va mɔ nu dze ŋutia. Le verset dit que, afin que ceux qui vivent ne vivent plus pour eux-mêmes, mais pour celui qui est mort et ressuscité pour eux. Et c'est beaucoup de choses que l'apôtre nous dit en si peu de mots. Kpukpuia le gblɔ be elabe ame kewo le agbea woanɔ agbe womagbanɔ agbe ne woa ŋutɔ ɖokui o wa ke boŋ woanɔ agbe ne ame ke ku eye gbatrɔ fɔ̃ ɖo woa ta. Kpukpuia enye nya gã ɖe ke apostolo Paul gblɔ le funa gblɔ le teƒe. Peut-être jusqu'alors nous avons fonctionné dans le registre de ce qui nous arrangeait. Mais maintenant, la Bible attire notre attention que nous ne pouvons plus continuer par pratiquer ce qui nous arrangeait, mais nous devons maintenant chercher à vivre selon ce qui arrange celui qui est mort et ressuscité pour nous. Ɖomahi kaka sɔna fifi mea, mía ŋutɔ míenɔna agbea kpo ne mía ɖokui míenɔna agbea dzina enu ke dɔn mía dzia ɖeɖe kpo. Vɔa ne le ne mí nenea, wɔa kpokpoea gba le ɖo kpe dzi na mí míase gɔme be mo manyi nene o. Ke boŋ míanɔ agbe ne ɖo ame ke ku ɖo mía ta gbatrɔ fɔ̃ ɖo mía ta be míawo mí le agbea be amewo aboŋu be enu ke la enu ke nyie be viɖeɖea ye míanɔ agbe na. Alors, sans trop garder la parole, j'aimerais me tourner vers le pasteur pour lui donner la latitude de nous conduire vers le comment dans notre vie conjugale en rapport avec ce que nous disions sur l'autorité, la domination, quelle est la pensée de Dieu sur laquelle nous devrons désormais nous conformer en fonction de ce verset. Ah, ne yɛn yo xɔ nya didi ɖo wa yasɔ egbe asɔ na míaƒe pastor ale be gbagba trɔ yi edzi aɖe ewɔ numeɖeɖe na mí be ɖe sɔku ɖo etanyinyi ŋuti alo atsɛkpakpa ŋuti aɖe ɖeke Mawu be ɖeke be le Mawu gbɔ ɖo ɖeke míawɔe ɖo kaka ba te dze Mawu tɔa dzi ma. Pasteur, à vous la parole. Merci beaucoup, mon frère Salomon. Que Dieu vous bénisse. Akpe nɔ kaka mía fofo Salomon Mawu ne yra mi. Bon, avant de rentrer dans le vif du sujet, je voudrais seulement que chaque personne comprenne que le but que l'enseignement vise n'est pas de créer des révolutions entre mari et femme. Kemgbe ya sɔ pastor be kemgbe ya sɔ yi edzi ayi nya dzia. Ya gblɔ be susu tame susu ke le enusɔsrɔ̃ ya tsi ŋutia mo ya ye nyi be woahe tsakatsaka alo enuwo ne tsaka hɛn magblɔ ne kpo tsakatsaka va esrɔ̃ nyɔnu ku srɔ̃ ŋutsu dome. Même si nous voulons révolutionner l'entendement, la vie entre mari et femme, nous ne voulons pas créer des révolutions. Ne ŋutɔ tsã ne tɔ be esrɔ̃ɖeƒea enu ɖewo ko mu nyɔ oa woatrɔ ye mi le dzia amu ɖe mi le dzi be ba nyi nu ko trɔtrɔ kpata ɖe kpo ke gɔmesese manɔ si oa ao mu nene tɔ ye mi le dzi o. En tant qu'Église de Christ, nous ne voulons pas, s'il vous plaît, que les femmes disent : « Ah, voilà, voici ce que le pasteur a dit. » Que les hommes disent : « Ah, c'est le pasteur qui a gâté nos foyers. » Non. Ah, be pastor be si Kristo be hamea nenea mi mu le dzi be mu nyi míabe dzidzi be ne nyɔnu zɔn nyɔnu ba gblɔ be a fifia pastor yiwo be pastor ŋutɔ fiɔ nu gblɔ be ɖeke be la nye ya alo ŋutsua la gblɔ be ah be fifia ɖeke nua la trɔ ya yewo mu wɔ ne ɖeke pastor ŋutɔ yewo be tsɔtsia hamea ŋutɔ ɖo kpe dzi be la nyi ɖeke ao be mu nene mu ta ɖo dzi nu ke le enusɔsrɔ̃ sia eye wɔn o. Ainsi dit, nous allons voir Dieu, chef de Christ. Ke ye gblɔ ya ɖeke vɔa nu tutugba míagblɔ míanye be Mawu enyi Kristo be tatɔ be ta. Christ, chef de l'Église. Ye Krista etsã Kristoa etsã nyi eta ne hamea. Et l'homme, chef de la femme. Ye ŋutsu enyi amegã alo eta ne nyɔnu. Je nous prierai de suivre la comparaison qui se dégage autour de Dieu, Christ et l'homme. Abe mía le kuku be mía lé ŋku ɖo ɖeko sɔ Mawu Kristo kudo ŋutsu sɔ le sɔa be mía lé ŋku ɖo akpa wa ŋuti nyuie ɖe ase gɔme nyuie ɖe. Parce que vous serez d'accord avec moi que dans toute la création, dans toute la création, voici les trois entités qui entretiennent des relations. Ah, mía nɔ míawɔ ɖeka koe ase gɔme be le Mawu be nuɖoɖowo keke mea ame 3 yawa woawoe wole kadodo me. Voici les trois entités qui communiquent. Ame 3 ya woawoe wole kadodo me ƒona nu ƒona woa nɔnɔewo. Si on peut parler de relations interpersonnes, c'est-à-dire personne divine, personne humaine, ce sont Dieu, Christ et l'homme. Ne míate ŋu ƒo nu ƒo ku ɖo agbetɔ be kadodo alo kadodo mea, wɔa míagblɔ be kadodo le Mawu, Kristo kudo ŋutsu me. S'il doit avoir offense, ça ne peut être qu'entre les trois entités. Ne agɔdzedze ɖe la nɔ anyi ɖo ame dzia, wɔa ame 3 ya dome kpo be la nɔ. Wɔa magblɔ be Mawu, Kristo kudo amegbetɔ. S'il doit avoir acceptation, c'est également entre les trois entités, dans toute la création. Ne kadodo nyuie la nɔ ame agbe ame domea ku Mawu domea, wɔa ame 3 nu ame 3 ya dome kpo ye be la nɔ. Mawu, Kristo kudo amegbetɔ. Excusez-moi, bon, est-ce que l'homme parle avec l'animal? Bon, même si je ne veux pas parler du langage animal, du langage homme. Est-ce que l'homme offense un animal? Est-ce que l'animal offense l'homme? Les arbres, est-ce que les arbres peuvent offenser l'homme? Est-ce que l'homme peut offenser les arbres? Les astres, est-ce que l'homme peut offenser les astres? Les astres peuvent offenser l'homme? C'est dans ce contexte que je parle. S'il faut parler de relation vraiment, c'est entre Dieu, Christ et l'homme. Pastor gba to gbe dzi be kebe tɔ be agbetɔ enfin ɖewo ate ŋu gblɔ be agbetɔ ƒona nu ƒo kudo lã alo agbetɔ ƒona nu ƒo kudo atiwoa. Alo kudo wetriviwoa ao. Ne woagblɔ be kadodoa, woagblɔ kadodo be nya, kadodoa, ame 3 ya dome kpo ye be nɔnɔ. Mawu, Kristo kudo amegbetɔ. Je ne vais pas tomber dans l'astrologie. Ne me dites pas, bon, avec l'astrologie, les gens parlent avec les astres. Non, je ne rentre pas dans ça. Ye mu le ƒo nu ƒo ku ɖo wetrivi be abe wole ƒo nu ƒo ku wetrivi ku etɔwo be ye mu dza ƒo nu ƒo so tɔ yi akpa wɔn o. Nous prenons 1 Corinthiens 11, 3 d'abord. Oye, tutu ma míasɔ kpokpo 1 Corinthiens 11, 3. Korintotɔ be agbalẽ tutugbãtɔa eta 11 kpokpo 3. Je veux cependant que vous sachiez que Christ est le chef de tout homme, que l'homme est le chef de la femme et que Dieu est le chef de Christ. Kpokpo ya le gblɔ be Korintotɔ agbalẽ tutugbãtɔa eta 11 kpokpo 3 le gblɔ be yedi be ne mianya be Kristo ye nyi eta ne agbe ne ŋutsu, ye ŋutsu tsã enyi ta ne nyɔnu, ye Mawu ye nyi ta ne Kristo. Nous voyons ça. Ça a commencé Christ, le chef de l'homme, l'homme, chef de la femme, Dieu, chef de Christ. Mikpɔe ele ɖeke Kristo enyi eta ne ŋutsu, ŋutsu nyi ta ne nyɔnu, ye Mawu enyi ta ne Kristo tsã. Quand j'étudiais, j'ai vu que l'homme est placé au milieu de Christ et Dieu. Ce n'est pas par hasard. Ah, ebe ke le wɔ nusɔsrɔ̃a ekpɔ be edoe dzesi be ŋutsua ele Kristo woŋlɔe ɖo wogblɔ ŋutsu be nya le ke wogblɔ Kristo kudo Mawua. C'est-à-dire la chefferie de l'homme, normalement, on devait parler de la chefferie de l'homme sur la femme, la chefferie de Christ sur l'homme et la chefferie de Dieu sur Christ. Mais ce n'est pas comme ça. Be le sea mea ɖewo agblɔ be ɖewo aƒo nu ƒo so ŋutsu be efiɔnyinyi alo be tanyinyi le nyɔnu dzi eye eya be megbea woava ƒo nu ƒo ku ɖo Kristo be tanyinyi le ŋutsu dzi ke ŋgbe woava gblɔ be Mawu woava ƒo nu ƒo ku ɖo Mawu be tanyinyi le Kristo dzi vɔa womudzo le alea o. On a parlé de Christ, chef de l'homme. Et ça, cette chefferie-là, c'est une chefferie parfaite. Vɔa ke boŋ woƒo wogblɔ be Kristo ye nyi ŋutsu be ta ye Kristo be tanyinyi ya ele teƒe pɛpɛpɛ. Et on termine par Dieu, le chef de Christ, une chefferie parfaite. Ye wova wu kpokpo ya nu kudo Mawu ɖeke Mawu nyi eta ne Kristoa ke tsã nyi etanyinyi ke le teƒe pɛpɛpɛ. Donc si, selon ma compréhension, si on a mis la chefferie de l'homme entre deux chefferies parfaites, ça veut dire que l'homme doit émuler, l'homme doit tout faire pour imiter la chefferie de Christ et la chefferie de Dieu, parce qu'il est entre deux chefferies parfaites. Quand il regarde à gauche, il voit la chefferie parfaite. Quand il regarde à droite, il voit la chefferie parfaite. Donc, il est au milieu. Aleke le se nua gɔme ɖoa ye nye be ko sɔ amegbetɔ ŋutsu be fiɔnyinyi sɔ ɖo dodome ne Kristotɔ ku Mawu tɔa eya gɔmeɖeɖea la te nyi be ŋutsu be fiɔnyinyia ele fiɔnyinyi ke wole wa fiɔnyinyi 2 ke wole wa teƒea. Maintenant, lisons Éphésiens 5, versets 22 à 24. Éphésiens 5, 22 à 24. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Car le mari est le chef de l'homme. Comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps, et dont il est le sauveur. Or, de même que l'Église est soumise à Christ, les femmes aussi doivent l'être à leur mari en toutes choses. Ifia Efesotɔ be agbalẽ eta 5 kpokpoe bla. Kpukpui 29 sɔ yi 34. Ok, nyɔnuwo, miabɔbɔ mia ɖokui ne mia srɔ̃ sigbe be na Aƒetɔa nene. Ɖo egɔme nyi be mia srɔ̃a o esrɔ̃a ye nyi ta ne nyɔnu. Eye sigbe leke Kristo enyi ta ne hamea nene. Ke nyi Kristo be ŋutilã ye be ye ke hame ke be ɖea. Nenema ke hamea si aleke hamea bɔbɔ ne Kristo nenea, nyɔnuwo tsã miatsã mi bɔbɔ ne mia srɔ̃ nene le go sia go me. Un, comprenons que Dieu ne dit pas à la femme de se soumettre à l'homme. Tutugba míase gɔme be míakpɔ be Mawu mele gblɔ ne nyɔnu be ne ba bɔbɔ eɖokui ne ŋutsu o. Mais de se soumettre à son mari. Va ɖe be le gblɔ be ba bɔbɔ nyɔnua ba bɔbɔ eɖokui ne esrɔ̃a. Parce que tout homme n'est pas mari de toute femme. Ɖo egɔme nyi be ŋutsu ɖe kpekpe kpoa mu nyi esrɔ̃ ne nyɔnu ɖe kpekpe o. Voilà. Et comme toute communauté n'est pas l'église du Seigneur, c'est de la même façon que toute femme n'est pas mari de tout homme. Si aleke N'est pas femme de tout homme plutôt. Si aleke ƒuƒoƒu ɖe kpekpe ɖe sia ɖe kpoa mu nyi Kristo be hame oa, nenema ke ŋutsu ɖe kpekpe kpoa mu nyi nyɔnu ɖe kpekpe be srɔ̃. Afin de nous aider à comprendre donc la chefferie de l'homme sur la femme, Ale be ne míate ŋu se ŋutsu be efiɔnyinyi alo etanyinyi le Mawu le nyɔnu dzia. Bon, je vais nous demander de lire, on ne va pas lire ça à cause du temps. Lisez Hébreux 13, versets 20 à 21. Hébreux 13, versets 20 à 21. Ah, ne míate mi wɔ vɔ míava xlẽ Hebro be agbalẽ Hebro. Hébreux 13, 20 à 21. Ah, 50 eta 50 kpukpui 20 sɔ yi 21. Mais nous allons essayer de voir comment Christ est le chef de l'Église. Bon, míadze agba míakpɔ ɖa be ɖeke Kristoa enyi ta ne hamea ɖo. Dans ce passage, il est un élément. Il a fait la paix avec les hommes pécheurs. Le kpukpuia mea wogblɔ be ewɔ ŋutifafa kudo ame nuvɔ̃wɔlawo. Un, avant même l'œuvre de la croix, Hafi ŋutɔ tsã kura hafi be ayi atisoga dzia, Christ a tout abandonné pour son Église. Kristoa eta tsi nu sia nu da ɖe ne ebe hame ŋuti. L'homme aussi quittera, abandonnera son père, sa mère, ses frères, ses sœurs pour sa femme. Neneke ŋutsu tsã la tati ebe dzilawo, e nɔvi nyɔnu, e nɔvi ŋutsu da ɖe asɔ yi adzo yi srɔ̃a gbɔ. Pour que l'homme soit chef à l'image de Christ et de Dieu au milieu de ces deux chefferies, Ke ŋgbe ne ŋutsu bate nyi eta ne nyɔnu le si aleke Kristo nyi ta ne hamea alo Mawu nyi ta ne Kristo nenea nɔ dodome ne woa. Il faut ce détachement parce que Christ s'est détaché. Ah, ke ŋgbe ba nyi nenea ŋutsua la te wɔe ne anyi etatɔ ta ne nyɔnu nenea xɔa eyi le veve ɖe be ŋutsua ela ɖe eɖokui aga tso le ebe ƒomewo gbɔ si aleke Kristo gblẽ nuwo kekeŋ da ɖe aga eɖokui va ne ba sɔ ɖe hamea. Deux, il faut qu'il y ait un dépouillement. Eh, pasteur, vous pouvez répéter, s'il vous plaît? Il faut un dépouillement en deuxième position. Ah, vegɔa ye nyi be ŋutsu ɖo la a dépouillement eɖo la aɖe nuwo kekeŋ dzo le eɖokui ŋuti. Nous lisons dans 2 Corinthiens 8, 9. Míaxlẽ nu le Korintɔtɔ be agbalẽ be agbalẽ eta 4 kpukpui 8 me. Car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, pour vous, Il faut venir vite. Pour qui? Pour vous, l'Église, il s'est fait pauvre de riche qu'il était, afin que par sa pauvreté, vous fussiez enrichis. Kpukpui ale gblɔ be egɔme be mínya amenuveve ke so míaƒetɔ Yesu Kristo gbɔ. Ke míaƒetɔ Yesu Kristo ke wɔ eɖokui wɔamenɔ. Eye ke nyi etitɔ. Ewɔ ɖeke be nua ale be míabe wɔamenɔnyinyia sɔ to ebe ayaɖuɖu alo ayaɖuɖu nyinyi mea míawoa míazu hotitɔ míawoa mía anɔ akpɔ ho míanyi hotitɔ. Que chaque homme, en commençant par moi-même, Ne ŋutsu ɖe sia ɖe atɔ edzi adze gɔme kudo ye ŋutɔ ye ŋutɔ. La main sur sa conscience, Ba sɔ alɔ ɖo ebe dzi dzi. Répondre s'il accepterait s'appauvrir pour que sa femme s'enrichisse. Ne ba ɖo nya ya ŋuti be ɖe wò ŋutsu alɔ̃ be ya anɔ hiã me ale be yi srɔ̃a ba nyi gatɔa. Je suis en train de lever cet enseignement, hein. Je sais que ça va créer des chocs. Pastor be yele ena be nusɔsrɔ̃a yele kɔe sɔ le yi dzi le ye afi ɖe enya be ɖeke be nua la kpatsa ame ɖo. Quel homme accepterait s'abaisser pour que sa femme soit élevée? Ŋutsu ke la lɔ̃ be yabɔbɔ ye ɖokui ale be ye srɔ̃ nyɔnua yabohu ba ne yeado ya ɖo dzi yabohu ba yi dzi o. Quel homme accepterait se honnir pour la gloire de sa femme? Ŋutsu ke la lɔ̃ be yeado ŋukpe ye ɖokui ale be ye srɔ̃a ne woado ya bohu ɖo dzi o. Alors que Hébreux chapitre 2 verset 9, 10 déclare, affirme. Hébreux 2, 9 à 10. Wa enyi be Ebru be agbalẽ eta 2 kpukpui 8 sɔ yi 8 egblɔ be ɖeke. Cependant, nous voyons celui qui a été fait un peu inférieur aux anges, Jésus, couronné de gloire et d'honneur, à cause de la mort qu'il a souffert, ainsi par la grâce de Dieu, il a goûté à la mort pour tous. En effet, puisque celui pour qui et par qui tout existe voulait conduire beaucoup de fils à la gloire, il convenait qu'il porte à son accomplissement par des souffrances le pionnier de leur salut. Ok. Fifia, ah, bon, míaxlẽ le eʋegbe me. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 2 so kpukpui 9 à 10. 8 sɔ yi 8. Gake míekpɔ Yesu, ame si wobɔbɔ ɖe anyi ɣeyiɣi kpui aɖe wu mawudɔlawo la bena, le ku ƒe fukpekpe ta la, wotsɔ ŋutikɔkɔe kple bubu ɖɔ nɛ bene wòaɖɔ ku akpɔ ɖe ame sia ame nu to Mawu ƒe amenuveve me. Vous voyez, ça c'est un passage très profond, très profond. Ɖeke be kpukpuia enye kpukpui aɖe yi ke ne de to. Pour que l'Église puisse être honorée, recevoir la gloire, Christ s'est abaissé. Il s'est abaissé. Bene woade bubu hamea ŋuti eye hamea naxɔ ŋutikɔkɔea, Yesua ebɔbɔ eɖokui. Jésus est celui-là qui a goûté la mort pour tous les hommes. Donc, l'Église qui va s'en sortir. Yesu ye nye ame yi ke ne ɖɔ ekukpɔ se ɖo ame sia ame ta eye hamea do go tso ɖeke ƒe nua me. Trois, Akpa tɔ̃lia. Quel homme accepterait porter le châtiment ou se substituer à sa femme afin de l'épargner? Eye ŋutsu ke la lɔ̃ la be yaxɔ ye srɔ̃ be tohehe. Ale be yeaɖe ye srɔ̃ to le eme. Parce que pour Christ en tant que chef, c'est ce qu'il a fait à l'Église. Eye Kristo ya abe tatɔ nenea, enu ma ye wòwɔ ne hamea ta. Ésaïe 53, 5. Ezaya ƒe agbalẽ ta 53 kpukpui 5. Le prophète affirme la valeur sacrificielle substitutive des souffrances de Christ pour son Église. Nyagblɔɖila edo Yesu Kristo ƒe fukpekpe yi ke wòkpe ɖo hamea ta, edo ekafui le teƒe ya. Il s'est substitué au coupable. Eye wòsɔe keŋ sɔ ɖo ame yi ke ne ewɔ vɔ̃a Il teƒe. A enduré à leur place le châtiment du péché. Eye wòxɔ nu vɔ̃ be tohehea, exɔe sɔ ɖo eɖokui dzi. Pour leur procurer la paix et la guérison des conséquences de leur faute. Ale bena wòasɔ ŋutifafa kple edɔyɔyɔ na wo hena woaƒe nu baɖa yi ke wɔ, nu vɔ̃ yi ke wɔ ƒe tohehea, wòsɔ ŋutifafa kple dɔyɔyɔ na wo. Que tout homme dans sa chefferie sur la femme Ena nusu sia nusu le ebe tanyenye ɖo nyɔnu dzia mea. Regarde d'abord la chefferie de Christ. Nusuawo ne kpɔ Kristo be tanyenyea tutu gbã. Et regarde encore à la chefferie de Dieu sur Christ. Eye woagagbugbɔ akpɔ Mawu ƒe tanyenye ɖo Kristo dzi. Sommes-nous prêts à subir le châtiment de nos femmes pour que nos femmes puissent être procurées de la paix et de la guérison pour les fautes qu'elles ont commises? Ɖe míesɔ gbe bena míasrɔ̃ be nu vɔ̃ ƒe tohehea, míasrɔ̃ nyɔnuwo ƒe nu vɔ̃ ƒe tohehea ava nusuwo dzi ale bena míasrɔ̃ nyɔnuwo woakpɔ ŋutifafa kudo dɔyɔyɔa? 4. Akpa enelia. Christ, en tant que chef, fait toujours la paix avec son Église. Yesu abe etatɔ nenea, ewɔna ŋutifafa kudo eƒe hamea kokoko. L'homme, en tant que chef, devra toujours faire la paix avec sa femme. Eye nusu abe etatɔ nenea, ele ne bena wòawɔna ŋutifafa kudo srɔ̃a. Hébreux 13, verset 20, partie A. Hebritɔ ƒe agbalẽ eta 15, kpukpui 20, akpa tutu gbã. Et ça commence d'abord. Que le Dieu de paix, Edze gɔme bena ŋutifafa ƒe Mawu, le Dieu de la paix, c'est comme ça il est appelé. Woyɔe bena ŋutifafa ƒe Mawu. Il est appelé parce que le sang de Jésus-Christ Woyɔe nenema elabena Yesu Kristo ƒe ʋua. Je ne veux pas me faire mal interpréter, mais je veux que chacun comprenne quelque chose ici pour que nous puissions réfléchir. Bena yemedi bena nye ke yi dza gblɔa woaɖe gɔme na ye ɖo bubu babe yedi bena ame sia ame nase nye ke yi dza gblɔa gɔme. J'ai bien dit, la chefferie de l'homme est placée entre deux chefferies. Eye gblẽ sã bena nusu be tanyenyea ele tanyenye ame eve ƒe dodome. Réfléchissons au Dieu de l'Ancien Testament pour comprendre ce passage-là. Bena ne míase kpukpuia gɔmea, míade ŋugble so nublabla xoxoa ƒe Mawu ŋuti. Parce qu'on dit le Dieu de la paix. Maintenant, pour bien comprendre pourquoi l'auteur aux Hébreux commence par le Dieu de la paix, il faut d'abord penser au Dieu de l'Ancien Testament. Elabena wogblɔ be ŋutifafa ƒe Mawu. Ke gbe míase nya ke ame ke Hebritɔ ƒe agbalẽ ame ke ne ŋlɔ nya ke wòdi la gblɔ le teƒea, ele na mi bena míade ŋugble so nublabla xoxo ƒe Mawu ŋuti. Celui qu'on appelle ici le Dieu de la paix, Eye ame yi ke wole yɔ le teƒe ya bena enye ŋutifafa ƒe Mawua. Autrefois, dans le passé, Sɔ va yi le blema ŋɔlia. Il était appelé le Dieu de la colère, Woyɔe va yi bena enye adɔmedzoe ƒe Mawu. Le Dieu de la guerre, Enye aʋa ƒe Mawu. Le Dieu du jugement, Enye ʋɔnudrɔ̃drɔ̃ ƒe Mawu. Le Dieu de fureur. Enye adɔmeze ƒe Mawu. Mais il est devenu, si nous pouvons le dire ainsi pour nous, le Dieu de la paix. Ne míate gblẽ ɖekea na míawoa, míagblɔ bena etrɔ va zu ŋutifafa ƒe Mawu. Il est devenu le Dieu de la paix par tout le monde. Ce n'est pas pour tout le monde, mais pour son Église. Etrɔ zu ŋutifafa ƒe Mawua, menye ame sia ame ye wòtrɔ ŋutifafa ƒe Mawu nɔ, vɔa ne eƒe hamea. Chefferie de l'homme entre la chefferie de Christ et la chefferie de Dieu. Ŋutsu be tanyenye le Kristo ƒe tanyenye kudo Mawu ƒe tanyenye ƒe dodome. Homme, nous avons notre passé. Ŋutsu, na míɖo míaƒe ŋgbodome, nu yi ke wodzɔ va yia. Tel que Dieu dans l'Ancien Testament était connu comme, je l'ai dit tout à l'heure, Dieu de la colère, du jugement, etc. Eye Mawu le nubabla xoxoa me abe ale si ke ye gblẽ va yi fifi nene bena enye adɔmedzi ƒe Mawua. Maintenant, on le voit comme le Dieu de la paix. Quel que soit notre passé, que Dieu nous amène en tant que chef, que nous soyons chefs de la paix pour nos femmes. Fifi le nubabla ye me alo yɔ Mawu bena enye ŋutifafa ƒe Mawu. Bena kekeake la nye nu yi ke ne dzɔ le míaƒe agbe me va yia. Bena fifia mi ne trɔ ŋutifafa ƒe tatɔ na mía srɔ̃wo. 5. Atɔ̃lia. Je vais terminer bientôt. Je ne vais pas prendre trop de temps. Christ, en tant que chef, construit son église. Voilà comment il sert. Eye Kristo abe tatɔ nenea, etuna eƒe hamea ɖo eye ale yi ke wòwɔna eƒe dɔe nye si. Donc tout homme en tant que chef doit bâtir son foyer. Ŋutsu sia ŋutsu abe tatɔ nenea, ele ne bena wòatu eƒe srɔ̃ɖeƒea ɖo. 6. Akpa adelia. Christ en tant que chef aime son église malgré ses péchés, son entêtement, son endurcissement, etc. Kristo abe tatɔ nenea, elɔ̃na yebe hamea togbɔ bena hamea nye nuvɔwɔla, hamea nye tomaɖola, Kristo lɔ̃na hamea. Tout homme, chef de la femme, devra aimer sa femme, peu importe ses péchés, ses lacunes, même si elle est têtue comme l'Église est parfois têtue envers son chef Christ. Eye ŋutsu abe nyɔnu be alo ŋutsu abe tatɔ nenea, ele ne bena wòalɔ̃ esrɔ̃a nyɔnu. Togbɔ bena alo nenye be nyɔnua nye tonumasela, nyɔnua nye nugɔmesela, nyɔnua sena tame ale gbegbe hã la, ele na ŋutsu bena wòalɔ̃ ɖeke ƒe nyɔnua. Il faut avouer que c'est ici même la difficulté de tout homme, si nous voulons être honnêtes avec nous-mêmes. Míato nyateƒea, teƒe yae nye teƒe yi ke akpa sesẽ alo teƒe yi ke ne sesẽ na ŋutsua. Parce que Christ, en tant que chef de l'Église, il aime l'Église, peu importe. Même quand l'Église est dans l'apostasie, son amour poursuit. Étudiez les sept églises de l'Apocalypse. Bena Kristoa, tatɔ yi ke wònye ne hamea, elɔ̃na hamea. Nenye ŋutɔ hã bena hamea tra mɔ sɔ mɔ gɔglɔ̃tɔ tsã, Kristo kpɔtɔ lɔ̃na hamea. C'est pourquoi l'apôtre Paul dit dans Éphésiens 5, 2, Eya ŋuti apostolo Paul gblɔ le Efesotɔwo ƒe agbalẽ tame 5 kpukpui 2 me bena, il dit: Vivez dans l'amour. Bena mi nenɔ agbe le lɔlɔ̃ me. Tout comme le Christ aussi nous a aimés Abe ale si ke Kristo hã lɔ̃ mi enea. Et s'est livré lui-même à Dieu pour nous en offrande et en sacrifice. Eye wòtsɔ eɖokui na Mawu alo ɖo mía ta bena wòasɔ eɖokui sɔ sa vɔ ɖo mía ta. Comme un parfum d'une bonne odeur. Abe parfum ʋeʋẽ lili ƒe parfum nene. Donc, la chefferie de l'homme entre la chefferie de Christ et la chefferie de Dieu, Eya ŋutia ŋutsu be tanyenye le Kristo be tanyenye kudo Mawu ƒe tanyenye ƒe dodomea. Devrait normalement aboutir à l'amour entre lui et sa femme. Ɖeke ƒe tanyenye ya ele bena ɖeke ƒe tanyenyea wòawu enu kudo lɔlɔ̃ yi ke ŋutsu ɖo na srɔ̃a. Donc, l'homme et la femme doivent vivre dans l'amour. Eya ŋutia ŋutsu kple nyɔnu la ele nɔ bena woanɔ agbe le lɔlɔ̃ me. Et maintenant, l'homme en tant que chef, il doit présenter toujours pour sa femme, sur qui il est chef, une offrande et un sacrifice qui doit être d'une bonne odeur à Dieu. Eye ŋutsu yi ke nye tatɔa ele ne bena. Wòanɔ tsɔ vɔsasa kudo parfum ʋeʋẽ lili ke sɔ nɔ na Mawu abe ale si ke Kristo sɔe ne Mawu ene. Donc, l'homme a la responsabilité de faire quoi? Il est le sacrificateur de la famille, en commençant par sa femme devant Dieu. Eye ŋutsu la enye vɔsala ne ɖe ƒomea ta le Mawu ƒe ŋkume. Eye wòasa vɔ asɔ eɖokui sa vɔ ɖo nyɔnua hã ta, esrɔ̃a nyɔnua ta. Christ équipe son église. Eye Kristo la enana bena enunɔame suna hamea si. En tant que chef, l'homme en tant que chef doit équiper sa femme, équiper la maison. Eye Kristo nana be enunɔame si suna hamea si abe tatɔ ne hamea nene. Eye nusu hã abe tatɔ ne ƒomea nenea, ele na nusu bena wòana be enu ba su nyɔnua si. Christ s'inquiète de l'état de l'église. Yesu la etsɔna ɖe le me na hamea ƒe ɖoɖo alo ƒe nɔnɔme yi ke wo me wolea. Nous les hommes, nous devons aimer nos femmes au point de nous inquiéter de leur bien-être spirituel, matériel, physique, émotionnel. Eye nenema ke ŋutsuwo hã ele nɔ bena woatsɔ ɖe le me na woasrɔ̃ nusu, woasrɔ̃ nyɔnu alo woalɔ̃ woasrɔ̃ nyɔnu kaka woanya hiahiã yi ke me ye nyɔnua le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi kple le ŋutilãme ƒe akpa dzi. Sommes-nous vraiment attristés, bien-aimés hommes, quand nos femmes traînent encore le pas dans les choses spirituelles? Ɖe wɔna nublanui na mía mi nusuwo nenye be míasrɔ̃ nyɔnuwo kpɔtɔ le tsi megbe le gbɔgbɔme ƒe akpa dzia? 7. Christ en tant que chef Eye akpa ma adrelia, Kristo abe tatɔ nenea. ne cesse jamais d'aimer son église. Eye Kristo me tɔna tegbe ɖe lɔlɔ tsɔtsɔ ne eƒe hamea, Kristo menɔnɛ tegbe ɖe o. Même quand son peuple échoue, il l'aime toujours. Nenye be eƒe dukɔa gage gɔ hã, Kristo kpɔtɔ lɔna eƒe dukɔa. Quand son peuple tombe, il l'aime toujours. Ne eƒe dukɔa dze anyia, ekpɔtɔ lɔna. Quand son peuple est indifférent à son œuvre, il l'aime toujours. Nenye be eƒe dukɔa mele tsɔ ɖeke le me na eƒe dɔwo, Kristo ƒe dɔwo hã, Kristo kpɔtɔ lɔna eƒe dukɔa. Il ne cesse jamais d'aimer son église. Eye menɔna te lɔlɔ tsɔtsɔ ne eƒe hamea gbeɖegbeɖe o. Et il ne cesse jamais de savoir ce qui se passe avec son église. Eye edzina koko la nya nu yi ke ne le dzɔ le eƒe hamea me. Bien-aimés dans le Seigneur, vous voyez, ça c'est encore très fort pour nous les hommes. Eye nɔvi lɔlɔtɔ be mi kpɔa eya ganye enu sesẽ na mi amegbetɔwo. Un tel amour, normalement, ne laisse pas une place pour l'infidélité, voire le divorce ou le rejet. Eye lɔlɔ ya ɖeke tɔgbea meɖena mɔ nana infidélité. Comment je vais Nuteƒe mawɔmawɔ ya meɖena mɔ nana enuteƒe mawɔmawɔ le ƒomea me eye meɖena mɔ nana enutovo bubu wɔwɔ le ƒomea me. Est-ce que ce n'est pas réconfortant de savoir, en tant qu'Église, que Christ nous aime, quelle que soit notre condition? Ɖe ya do ŋusẽ mia mi abe hame nene bena míanye alo míedo dzesi bena Kristo la ekpɔtɔ lɔna mi kekeake nyi nɔnɔme yi ke me míelea. 8. Christ en tant que chef. Akpa ame enyilia, Kristo abe tatɔ nenea. Il aime tellement son église que rien ne le sépare ou le séparera de son église. Elɔna eƒe hamea ale gbegbe babena naneke mama eƒe hamea tso Kristo gbɔ. Que chaque homme examine son amour pour sa femme. Eye nusu sia nusu ne gbugbɔ trɔ kpɔ eƒe lɔlɔ na srɔ̃a nyɔnua ne gbugbɔ trɔ kpɔ egbɔ. Il aime son église dans le Yesu temps présent, dans le temps passé, dans le temps futur. Yesu lɔna eƒe hamea abe ale si ke kpo wolɔe va yi, abe ale si ke wokpɔtɔ le lɔe, abe ale si ke kpo gbedza va nɔ lɔe nene. Là, Apocalypse 1, 5 dit, à celui qui nous aime, c'est un présent continuel. Eye teƒe ya. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 50 le gblɔ bena na ame si ke ne lɔ̃ mia, ɖeke ƒe nua nye nu yi ke ne le dza dzɔ anɔ dzɔ ayi edzi ɖaa. Ce n'est pas celui qui nous a aimés ou bien celui qui nous aimera, à celui qui nous aime. Un présent continu. Menye ɖewo le gblɔ bena ame yi ke ne lɔ̃ mi va yi alo ame yi ke le dza va lɔ̃ mi le ŋgɔgbe ao. Wole gblɔ bena ame yi ke ne kpɔtɔ le lɔ̃ mi be dza nɔ mi ɖaa eye nene ƒe nua nye nu yi ke le dza nɔ anyi ɖaa. Pire, ce n'est pas l'imparfait. S'il vous plaît. Pire, ce n'est pas l'imparfait. Il avait aimé. Ɖeke be nya me ɖewo le gblɔ bena enye nu dzɔ va yi o be elɔ̃ hamea va yi o ao. En tant que chef de la femme, que Dieu nous donne un amour continu. Abe tatɔ ne nyɔnu nenea, Mawu ne tsɔ lɔlɔ yi ke anɔ anyi ɖaa sɔ de mía me. Maintenant, la femme doit comprendre ceci. Fifia ele na nyɔnu bena wòase nya ya gɔme. Parce que l'apôtre Paul dit, qu'est-ce qui va me séparer de cet amour? Elabena apostolo Paul gblɔ bena nu ke la mae tso ɖeke ƒe lɔlɔ ya gbɔ. Est-ce la tribulation? Ɖe wòanye fukpekpea yometitia? Est-ce l'angoisse? Ɖe wòanye tsakatsaka ƒe nɔnɔmea? Est-ce la persécution? Ɖe wòanye yometitia? Est-ce la famine? Ɖe wòanye adɔtotoa? Est-ce la nudité? Ɖe wòanye amamanɔnɔa? Est-ce le péril? Ɖe wòanye afɔku ƒe nɔnɔmea? Est-ce l'épée? Ɖe wòanye eyia? Est-ce la vie? Ɖe wòanye agbea? Est-ce la mort? Ɖe wòanye kua? Est-ce les anges, les principautés, les choses présentes? Ɖe wòanye mawudɔlawoa? Ɖe wòanye vivitime ƒe ŋusẽwoa? Bien-aimés dans le Seigneur, chères sœurs, parce que ici c'est l'Église. Et si la femme prend la place de l'Église, peu importe les conditions, peu importe les conditions, tu dois aimer. Rien ne doit affecter ton amour à l'endroit de ton mari. Nɔvi lɔlɔtɔ teƒe ya nyɔnu ye le hamea be teƒe eye ele na nyɔnu bena wòalɔ̃ srɔ̃a. Nu kpekpe yi ke ne le dzɔ nɔnɔme ɖe kpekpe me la ele na nyɔnu bena wòalɔ̃ esrɔ̃a nusu. 9. Christ, en tant que chef, il encadre son Église. Eye akpa 9a Kristo abe tatɔ nenea elena bena eƒe hamea. Que chaque homme encadre sa femme. Nusu sia nusu nelé be ne srɔ̃a. Christ encadre l'Église afin que l'Église puisse se développer comme un temple saint pour lui. Kristo la elena bena hamea ale bena hamea nakpɔ ŋgɔgbedede natsi. 10. Christ, en tant que chef, il connaît son Église. Eye akpa 4 Kristo abe tatɔ nenea edze si eƒe hamea. L'homme, en tant que chef, devait connaître sa femme. Eye ŋutsu abe tatɔ nenea ele ne bena wòadze si srɔ̃a nyɔnua. J'ai tiré cela de Jean 10. Je connais mes brebis me connaissent, ils entendent ma voix et elles me suivent. Bena ɖeke ƒe nya se ɖe le kpukpui Yohanes tamewo eyi ke ne le gblɔ bena medze si nye alẽwo eye woahã wodze sim eye wonya nye gbe ene. Nous existons en tant que mari et femme pour refléter la relation entre Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Míele agbe ŋutsu kudo nyɔnu abe ale bena míasɔ ɖe lɔlɔ yi ke ne le Kristo kudo Mawu domea míasɔ ɖe ɖe go kple gbɔgbɔ kɔkɔe domea míasɔ ɖe ɖe go. Et je voudrais encore mettre l'accent là-dessus. Yedzi be yeagba te gbe ɖo ɖeke ƒe nya sia dzi. Que chaque femme comprenne. Bena nyɔnu sia nyɔnu nase nya sia gɔme. Que dans sa relation avec son chef. Bena le ekudo ye be ame ke nye ƒe tatɔa ƒe kadodo mea. Tout ne lui plaira pas. Bena nu sia nu medza ate ŋu dze edzi nɛ o. Parce que dans notre relation avec Christ, ce n'est pas tout ce que Christ nous fait qui nous plaît. Hein? Elabena le míaƒe kadodo kudo Yesu domea, menye be nu ɖe sia ɖe ke Yesu wɔa eye dzɔna dzi na mí o. Il arrive des moments où nous allons connaître des choses déplaisantes de la part de notre époux. Ela va ɖo ɣeyiɣi aɖewo yi ke míava nɔ kpɔ nu yi ke wo medzɔ dzi na mí alo medze edzi na mí oa le míasrɔ̃ nu sugbɔ. Mais, excusez-moi, en tant qu'Église, ce qui nous déplaît dans notre marche avec Christ, dans notre relation avec Christ, ne nous donne pas le droit d'insoumission. Bena abe hame nenea, nu yi ke ne mele dzɔ dzi na mí le Yesu Kristo gbɔ oa, nene ƒe be nua mena mí mɔkpɔkpɔ bena míanye tomaɖola o. Dieu ne tolère pas l'insoumission. Bena Mawu meda asi ɖe etomaɖomaɖo dzi o. Excusez-moi si je tombe malade, Eye taflatse nenye be yedze dɔ. Alors que mon chef, Christ, c'est lui qui est la guérison. Vɔ bena yebe tatɔ yi ke nye Kristoa, eye nye dɔyɔyɔ. Mais il est la guérison. Tu es mon époux, tu es mon chef. Guéris-moi. Yesu yi ke nye dɔyɔyɔ yi ke ne nye yebe tatɔa, bena ne yɔ dɔ yi. Mais il ne me guérit pas. Vɔa mu le yɔ dɔ yi o. Je prie, il ne me dit rien. Yedo gbe ɖa mu le gblɔ nya ɖe kpe na yi o. C'est une situation qui me déplaît. Leke ƒe nɔnɔmea nye nɔnɔme ɖe yi ke medzɔ dzi na yi o. Mais cela ne me donne pas le droit d'être insoumis à mon chef Christ. Vɔa ɖeke ƒe nɔnɔmea mena ye nu sia alo meɖe mɔ nɛ bena yeanye tomaɖola na Yesu. L'analogie que je vais faire ressortir ici. Pardon, pasteur. Oui. Tata, mene ku anɔ gblɔ aglãdzedze tsɔ wu toɖoɖo. Tomaɖomaɖo. Ah, ok, merci. L'analogie que je vais faire ressortir ici. Merci beaucoup. Vɔa nya yi ke edzi la ɖe sɔsɔɖonu yi ke edzi la wɔ le teƒe ya. Quelles que soient les raisons, toi, en tant que femme, que tu avances pour être insoumise à ton chef Christ, tu n'as pas sa place, ça n'a pas sa place selon la parole de Dieu. Eye wò nyɔnu enya ɖe kpekpe yi ke ye le dza ɖe ɖe go asɔ bena awɔ asɔ dze aglã ɖo Yesu Kristo ŋuti alo ana bena agblɔ bena ɖeke ƒe nyawoa ye na bena ye le dze aglã ɖo esrɔ̃wo ŋutia nene ƒe be nya mele teƒe le teƒe yɔ. L'Église, excusez-moi, n'obtient pas tout ce qu'elle veut de son chef. Bena hamea la yeɖe kuku bena hamea mexɔna nu ɖe sia ɖe ke wo le dzia tso yeƒe tatɔa gbɔ. La preuve, la chapelle internationale. Le kpɔɖeŋu me, chapelle internationale. Nous voulons que notre chef nous donne un lieu de culte. Míele di bena míaƒe tatɔa nena mí teƒe yi ke míasubɔ le. Mais est-ce qu'il nous a donné ça jusqu'à présent? Vɔ ɖe ɖe wotsɔe na mí kaka va na fifia. Ça fait combien d'années? Ƒe nene nye sia. Mais est-ce qu'à cause de cela, nous allons rentrer dans une insoumission envers notre chef? Vɔ efia eya ŋuti ye míadzo dze aglã ɖo míaƒe tatɔ ŋutia. Donc que les femmes cessent de dire: mon mari ne fait pas ceci, il ne donne pas ceci, donc je ne peux pas lui être soumise. Non, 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 non. Parce que je vous ai dit, Christ, non, Dieu, Christ et l'homme. Voici les trois entités qui entretiennent des relations. Eya ŋutia ne nyɔnu netɔ te nya gbɔgblɔ bena ye srɔ̃ mu wɔ eya ɖeke o, ye srɔ̃ mu na eya ɖeke o, eya ŋutie be le dze aglã ɖoa be nyɔnu netɔ te ne enya ma gbɔgblɔ bena ye na mi kpɔ ɖe nu ku ɖo Mawu, Yesu kudo gbɔgbɔ kɔkɔe kudo amegbetɔ ŋuti. Si l'Église est appelée à se soumettre dans n'importe quelle condition, également la femme est appelée à se soumettre dans n'importe quelle condition. Et c'est comme ça nous allons honorer Dieu. Nenye be hamea ɖo la bɔbɔ eɖokoe madze aglɔ le nɔnɔmewo kpata mea, neneke wole na nyɔnu hã bena ele ne hã bena wòabɔbɔ eɖokoe madze aglɔ. Voici en bref ce que je voulais dire. Eye enya yi ke yedi be yeagblɔe nye ya. Je sais qu'il y a d'autres qui peuvent avoir des ajouts, des apports ou bien des questions. Yenya be ame bubuwoa enya sɔ kpe nya la nɔ woa si kudo enya biɔsewo la nɔ anyi. Je remets la parole à celui qui me l'a donnée. Merci. Eye trɔ sɔ gbea na ame yi ke ne tsɔe na ya. Merci, pasteur. Dit-on dans notre langue que les oreilles attentives ne sont pas celles-là qui tombent juste par terre. Eye akpe ne pastor be wogblɔna elododo be nya ɖe le míaƒe gbeme gblɔna be eto yi ke la se nua medzidina kaka kplɔna anyigba o. Donc, c'est pour dire que si la bonne volonté y est, si nous sommes déterminés à vivre pour plaire à celui qui est mort, ressuscité pour nous, tout ce qui vient d'être dit, entendu, devrait être compris de nous tous. Mais on ne sait jamais si quelqu'un a une zone d'ombre sur laquelle il aimerait ou bien elle aimerait être encore éclairé. Nous sommes là pour cela, c'est le moment. Vous pouvez réagir pour que vous quittiez cet enseignement avec un cœur net et bien édifié. Bena ne míewɔ tiatia bena míanɔ agbe eye míaƒe agbenɔnɔ nadze ame ke ne ku ɖo mía ta leke ƒe nya yi ke pastor gblɔ va yia míase egɔme. Vɔa bena nenye be ame ɖe ɖo nyabiɔse alo nya ɖea evo faa la ƒo nu ale bena ame sia ame nadzo le nusɔsrɔ̃a me kudo edzi yi ke me vo faa. Et merci vos réactions, vos questions, s'il y en a. Ena mi ne vo faa ne míabiɔ nya se nenye be nya ɖe li. Alléluia. Amen. Merci beaucoup pour l'enseignement et le développement du pasteur. Akpe ɖo enufiafia ta kudo pastor be numeɖeɖewo ta. Bon, peut-être que je n'ai pas prêté attention à tous les points énumérés par le pasteur, mais il y a un exemple dans la Bible qui est emblématique, enfin, du service que Jésus a rendu. Lorsque Jésus a appelé ses disciples, il a dit, et a commencé à leur laver les pieds. Míafɔ ale gblɔ bena ɖomahi eye mu le to ɖo pastor be ɖoƒe ko ke wowɔ va yi fifia me le to ɖo ŋuti nyuie ɖo. Vɔ abe kpɔɖeŋu nyuietɔ ɖe le Biblia me ke ne sɔ ku nye ke nye eyiyi ke me ye Yesu Kristo le kplɔ afɔ na ebe apostolowoa. Bon, je voudrais que le pasteur utilise, si le pasteur peut utiliser cet exemple pour nous dire comment est-ce que le mari va laver, entre guillemets, le pied de sa femme. C'est-à-dire, qu'est-ce que, en termes clairs, en termes pratiques, comment est-ce que le mari peut pratiquer cela à l'endroit de sa femme? Bena yeadi be pastor ne ƒo nu ku ɖo kpɔɖeŋu ya ŋuti na mí be Kristo kple afɔ ne be apostolowo ɖeke ye nusu la te zã ɖeke ƒe nɔnɔme ya ɖo ɖa esrɔ̃a gbɔ ɖeke nusu la te wɔe ɖo ma. Bon, je Merci. voudrais dire à tout le monde, s'il vous plaît, nous sommes là pour apporter nos contributions. Je vais dire de manière succincte pour que d'autres puissent appuyer ou bien infirmer. Pastor be yidzi la gblɔ ne ame sia ame bena míasɔ míaƒe nyasɔkpe nya wosɔ va ɖe nyasɔkpe nya yi ke wo me ye ame bubuwo la srɔ̃ nu le elabena míele teƒe ya be míasrɔ̃ nu ye. Cet exemple a une portée spirituelle comme physique. Bena kpɔɖeŋu ya eɖo ɖoƒe gbɔgbɔme ƒe akpa dzi kple ŋutilãme ƒe akpa dzi sia. Côté spirituel, c'est l'humilité. Christ a enseigné l'humilité. Eye le gbɔgbɔme ƒe akpa dzia, Kristo fiɔ nu ku ɖo bɔbɔnyenye ŋuti. Lui, en tant que chef, comment il s'est humilié. Eye Kristo abe tatɔ nene ale yi ke wobɔbɔ eɖokuia. Nous aussi, en tant que chef, nous pouvons nous humilier quand ce n'est pas à tout moment que Christ a fait ça. Il a fait ça à un moment donné. Il y a des moments où nous devons nous humilier. Eye mi amegbetɔ hã le na mi bena míabɔbɔ mía ɖokuiwo bena ɖeke ƒe bɔbɔnyenye ya menye eyiyiɔ kpata ye Yesu wɔe o, eyiyi ɖe ye ko wowɔe. Le fait de laver les pieds, il a enlevé la saleté. Le esi ke me wole klɔ afɔ na ebe apostolowoa, ele ɖe eɖia ɖa le woa ŋuti. Pour que, vous savez, dans la coutume juive, quand un étranger arrivait, Normalement, on lavait les pieds parce qu'ils marchaient dans la poussière. C'est pas comme ici, même nos driveways sont goudronnés, qu'on sort. Non, c'était dans la poussière. Bena le Yudatɔwo be kɔnu nua, nenye be amedzro va ze woa gbɔa, woklɔna afɔ na na amedzroa elabena amedzroa ezɔ ʋuʋudede ezɔ ɖime mɔdzi menye be le abe egbeme yi ke míaƒe mɔwoa wodo aŋɔmɔwo míele zɔe dzia me nene be le eme o. Parce que l'intérieur est propre, donc celui qui a marché avec la poussière, à la porte, on lave pour que la personne se sente à l'aise. Elabena xɔ yi ke me amea le dza va axɔa me kɔ eye ame yi ke ne zɔ mɔdodo dzi ʋuʋudede me keŋ gbɔxɔe le dza va ɖo xɔa mea, ele bena woaklɔ eɖia ɖa le eƒe afɔ ŋuti. Côté spirituel, l'homme doit garder sa maison propre. Eye gbɔgbɔme ƒe akpa dzia woagba ɖe gɔme bena ele na nusu bena wòana be eƒe aƒeme nanɔ kɔkɔe. Côté spirituel, tout ce qui est poussière, saleté, l'homme doit veiller à enlever cela. Eye gbɔgbɔme ƒe akpa dzi tsa nu ɖe sia ɖe yi ke nenye ɖi ƒoƒo, nu ɖe sia ɖe ke nye ʋuʋudede ele bena nusu ba ɖe esiawo katã ɖa. Troisième, l'homme doit mettre la femme à l'aise. Eye akpa tɔ̃lia ele na ŋutsu bena wòana be nyɔnu ba vo. Bon, voici de manière pratique, comme vous avez demandé. Eyawoe nye eyi ke wo míate ŋu wɔ le míaƒe nuwɔnawo me nye si. Mais un, il faut que la femme vienne à la maison. Tutugbã ele bena nyɔnua ba va aƒea me. Il faut que la femme accepte de rester à la maison. Ele bena nyɔnua ba lɔ̃ bena yedza va nɔ aƒea me. Parce qu'on ne lavait pas les pieds de tout le monde. Egɔme nye bena menye ame sia ame be afɔ yiwo klɔnɔ. On lavait les pieds des personnes qui venaient, qui venaient, qui acceptaient être hôtes. Non, pas hôtes, mais quel est l'autre terme? L'hôte, c'est celui qui reçoit, non? Invité, bon, vous voulez dire. Ouais, invité, voilà. Voilà. Il faut que la femme accepte l'invitation. Ebe ele na nyɔnu bena wòalɔ̃ kpekpe yi ke wowɔ nɛ bena yegbana ba va aƒea mea, ele na nyɔnu bena wòalɔ̃ ɖeke ƒe kpekpea elabena menye ame sia ame yi ke ame sia ame koe wole klɔ afɔ nɔ. Ame yi ke ne lɔ̃ be yeava aƒea mea eye wole klɔ afɔa na. Voilà, voici s'il y a d'autres apports ou bien des critiques, soyons libres. Bena ne sɔsɔkpe bubu alo enya gɔmeɖeɖe bubu ɖe lia, mi ne vo fa ne míasɔe va. Hello. Oui, allez-y, frère Sina. Mais je pense que j'avais dit allô avant lui, mais il a levé la main depuis. Donc, donne-lui la parole. Bon, c'est des choses qui arrivent, ne t'en fais pas. Non, parlez d'abord. Comme c'est vous qu'on a donné la parole, frère Sina, vous parlez après. Celui qui a, lui, Gérard va aussi parler, s'il vous plaît. OK. Et moi, j'avais résolu aujourd'hui essayer de faire un peu de la synthèse. C'est un commentaire que je vais faire. Et à la fin, s'il y a des choses qui sont mal dites dedans, et vous pouvez nous corriger. Míafɔ le gblɔ bena yedzi be yealé nuwo sɔ ƒoƒu fa ne dze be le be nukpɔƒoƒoa me nya ɖe yi megblɔ nyuie ɖe oa woate dzrae ɖo fa. Et nous sommes partis de loin d'honorer son partenaire pour arriver à la chefferie, à la domination et beaucoup de choses, beaucoup de verbes ont été utilisés. Bena mídzo le ado bubu ame be esrɔ̃ ŋutia míeva kɔ ɖo enya gbogbo yi ke etanyenye ƒe nyawo dzi míezã enyagbe geɖewo. Donc, moi, je veux dire que dans le foyer, il n'y a pas un dominant et un dominé. Eye dzi be yeagblɔ be le srɔ̃ɖeƒea ame aɖeke mekpa tse na nɔvia o alo ame aɖeke mele le ɖu blo le nɔvia dzi alo ɖeke dominant. Nɔvia ɖe gɔme. Ame ɖe Ame ɖe mu le ye wole kpatsɛ. Ame ɖe mu le le kpatsɛ ye ame ɖewo le wole kpatsɛ nɛ o. Ah, ok, merci. Ah. Je préférerais ame ɖe mu le tame ɖe tome. Ame ɖe nyi wote ɖe tome. Eye eye ame te ɖe tome. Ye nye ame te ɖe to la. Ok. Et il y a Seulement, l'homme et la femme sont créés, je ne dirais pas de façon égaux, mais Dieu les a créés avec des constitutions bien spécifiques à chacun. Et il n'y a pas quelqu'un par la création qui est inférieur à l'autre. Donc, il n'y a pas à faire de supériorité ou d'infériorité. Bena edzi la gblɔ bena le nyɔnu kudo nusu domea, le yi ke Mawu wɔ woa, Mawu wɔ wo be wole kasɔsɔ dzi. Mawu mewɔ ame aɖe ya ɖo bubu, wɔ ame ɖe hã ɖo bubu ye ame aɖe le ta ne nɔviɔ. Mais Dieu, toujours qu'il y a des directeurs, parmi les directeurs d'école, il y a toujours un responsable. Abe ale si ke le sukulu Quand les directeurs se réunissent, les directeurs se réunissent toujours, il y a l'inspecteur qui est là, il y a un responsable. Be le sukulu ba kpe ne tsitsa gãwo wobɔa be le tsitsa gãwo domea, tsitsa gãwo hã woabe tatɔwo nɔna anyi. Et parmi les pasteurs, il y a toujours des responsables. Ça ne veut pas dire que Dieu aime plus les responsables que ceux qui ne sont pas responsables. Eye le pastor domea, ne pastor ƒoƒua, pastor le yi ke woɖo ɖoƒe dɔdeasi le woasi vɔ ame gɔme nye bena Mawu lɔ ame mɔ yi ke woe dɔdeasi ku ɖoƒe le woasia, Mawu lɔ woaƒe nyagbɔsɔ wo ame kpɔtɔewo yo. Pour l'harmonie dans le foyer, Dieu a établi l'homme comme responsable du foyer. Ça ne veut pas dire que la femme n'a pas de rôle à jouer, non. Mais il a établi l'homme. Enuwo na dze dzi nyuie ɖe le srɔ̃ɖeƒea, Mawu sɔ dɔdeasi ke tsɔ na nusu. Ame ya gɔme nye bena nyɔnua ehoe te le nusu gbɔ alo dɔdeasi mu le ya si o. Et ça ne veut pas dire aussi que l'homme est plus intelligent que la femme, non. Il n'y a pas à faire d'intelligence, il n'y a pas à faire de savoir faire les choses, mais c'est une question de responsabilité confiée. Eye sia hã megɔme nye bena nusu nya nu sɔwu nyɔnu yo. Enunyanya be nya ɖeke mele teƒe o va ame sia ame kudo be dɔdeasi ye be nyi. Donc, Dieu nous a créés en fonction de notre responsabilité, c'est-à-dire qu'il nous a dotés des aptitudes à assumer les rôles qu'il nous a assignés. La femme a été créée avec le sein, l'homme n'a pas le sein parce que Dieu sait que c'est la femme qui va allaiter. Donc, si on veut changer que l'homme allaite le bébé, il va le faire comment? C'est-à-dire, c'est un exemple pour comprendre ce qu'il y a. Ce n'est pas affaire de quelqu'un qui est, moi je suis chef et les gens doivent être sous moi ou bien quelque chose. C'est une affaire de responsabilité. Eya enye dɔdeasi ƒe nɔnɔme be le esi ke me ye Mawu wɔ mía, ewɔ mí ɖo míaƒe nɔnɔmea kudo dɔdeasi yi ke míedza va wɔa, edzi ye Mawu wɔ mí ɖo. Le kpɔɖeŋu mea, nyɔnua anɔ le si, ŋutsua anɔ mele si o eye womate trɔ ɖeke ƒe dɔdeasi yi ke nye nyɔnua ana nɔ via asɔ na ŋutsu o. Ame sia ame kudo yeƒe dɔdeasi ku eƒe nɔnɔme nu ye Mawu wɔ mí ɖo. Et sachons que Dieu va nous juger en fonction de ce qu'il nous a, de nos responsabilités, de ce qu'il nous a donné comme responsabilité. Il va nous juger en fonction de cela. Eye míanye bena Mawu le dza va drɔ̃ ʋɔnu mí kuɖo nɔnɔme yi ke Mawu tsɔ na mí ku eƒe dɔdeasi yi ke wòtsɔ na mía ye nu ye Mawu la drɔ̃ ʋɔnu mí ɖo. Yeah. Pour le leadership que les hommes doivent utiliser, Christ, on nous a donné l'exemple dans la Bible que Christ est notre exemple de sa relation avec l'Église. Ne tatɔnyenye yi ke nusu la zã, wona mi kpɔ ɖe nu le Biblia me ke nye Kristo, ale yi ke Kristo nye tatɔa, ale yi ke be zẽ ɖoa, nenema wole na nusu be wòazẽ. J'ai aimé la comparaison que le pasteur vient de faire, mais j'aurais plus aimé si l'équilibre, il a essayé d'équilibrer à la fin, mais c'est qu'il a trop plus parlé de Christ, de l'homme, et moins parlé de l'Église. Parce que si nous ne comprenons pas ce qu'est l'Église même, ce que c'est comme proportionnalité n'est pas. Respecter selon moi, selon ce que le pasteur vient de dire, mais nous savons que à cause du temps, il a été plus sur du côté. C'est-à-dire, je le dis pour que chacun comprenne que chacun a sa responsabilité devant Dieu. Et ça ne dépend pas de ce que l'on fait, l'autre fait pour toi, mais ça dépend de ta responsabilité. Dieu va te juger en fonction. Merci. Bena enye ke pastor gblɔa edzɔ dzi na ye vɔa ye kpɔ bena pastora enɔ Kristo ƒe dɔdeasi ɖo ɖa hamea gbɔa pastor nɔ eƒe akpa dzi sugbɔ vɔa meƒo nu geɖe ku ɖo hamea ƒe dɔdeasi ŋuti o. Ho yedzi bena enua nenɔ kasɔsɔ ame sia ame kudo yeƒe dɔdeasia ne woaƒo nu na mi vɔa kpɔ be gamea ŋutia ho pastor nɔ akpa ɖeka sugbɔ. Merci beaucoup pour la remarque. Je voudrais dire que c'est bien fait parce que même dans la Trinité, il y a cette hiérarchie-là. Eye pastor da akpe ewɔe le gblɔ bena ɖeke ƒe etatɔnyenyea hã bena me le Trinita me ŋutɔ tsã ɖeke ƒe tanyenyea eze. Quand bien même Dieu le Père, Dieu le Fils, ils sont de même nature, tout, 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 tout. Mais c'est le Père qui envoie, le Fils exécute. Vous voyez, il y a toujours cette hiérarchie. Togbɔ bena Mawu tɔ, Mawu vi wonye nɔ wonye nu ɖeka wole nɔnɔme ɖeka me ŋutɔ hã Mawu ye dɔna dɔ evi. Pour satisfaire un peu votre équilibre, Ne yeasɔ ɖo míafoa ƒe enya yi ke wogblɔ bena pastor nɔ akpa ɖeka ne nya ne yeasɔ ɖo eŋutia. l'Église existe pour soutenir l'œuvre de son chef. Bena hamea ele anyi bena wòasɔ do ŋusẽ wòasɔ ɖo kpe yeƒe aƒetɔa ƒe dɔ dzi. L'Église investit dans l'œuvre de son chef. Hamea Dena asi. Aha, hamea edana asi yeƒe aƒetɔ ƒe dɔa me. Merci. L'Église fait confiance en son chef. Quand je dis Église, c'est en même temps la femme. La femme doit faire quoi? La femme doit soutenir l'œuvre de son mari en tant qu'Église. La femme doit faire quoi? Doit faire confiance en son mari. La femme doit faire quoi? La femme doit investir dans la vie de son mari. Bena ne ele ƒo nu le gblɔ be hamea be nyɔnu ye be nya ye le gblɔa be ele na nyɔnu bena wòaɖo kakaɖodzi ɖo srɔ̃a nusu dzi. Ele na nyɔnu bena wòasɔ eƒe ga sɔ ɖo nusua ƒe zazãwo me. Eye L'Église adore son chef. Et dans la Bible, nous voyons nos mamans, maman Sarah appelait son chef Abraham Seigneur. Eye hamea dona bubu yebe aƒetɔ ŋuti eye míkpɔkpɔ ɖe nu ya le Sara ŋuti Sara dona bubu srɔ̃a ŋuti eye woyɔna srɔ̃a bena aƒetɔ. Il y a beaucoup d'exemples, mais vraiment, si je vais m'étaler, je ne pense pas qu'on va. Mais j'ai vraiment apprécié votre remarque. C'est pourquoi j'ai voulu satisfaire un peu votre déséquilibre en apporter un tout petit peu encore. Merci. Merci. Pastor le gblɔ bena enya geɖewo le ekpɔɖeŋu geɖewo le yi ke ana ne be míanɔe dzi makpe egbe o va bena ale yi ke míafɔ atɔ asi eɖeke ƒe nya edzɔ dzi na ye ye ŋuti be dzi la gblɔ ɖe evea yi ke gblɔ na mi fifia. Je veux terminer rapidement en disant que un chef a l'autorité, quel qu'en soit son degré de servitude ou bien de service qu'il rend, il doit avoir l'autorité, sinon ça devient de la cacophonie, ça devient du bout de n'importe quoi. Donc, et le pasteur a dit que Christ s'est humilié. Ce n'est pas que quelqu'un, l'Église l'a humilié, mais c'est Christ lui-même qui s'est humilié. Donc, que les hommes s'humilient eux-mêmes, que la femme ne doit pas avoir un rôle à humilier son mari pour dire que ah, on nous a enseigné que Christ s'est humilié. C'est Christ lui-même qui s'est humilié. Merci. Eye míafɔ le gblɔ bena etatɔ ɖe sia ɖea eɖo yeƒe atsekpakpa. Eye le pastor be nuƒoƒo me, pastor le gblɔ na mi bena Kristo ebɔbɔ eɖokui. Ta ele na ŋutsu sia ŋutsu bena le eƒe srɔ̃ɖeƒea wòabɔbɔ eɖokui. Menye dɔdeasi wònye na nyɔnu bena nyɔnu ba va bɔbɔ alo ba va na bena ŋutsu ne bɔbɔ eɖokui o. Ao, ŋutsu ŋutɔ ƒe dɔdeasi eye wònye. Ele bena wòabɔbɔ eɖokui abe ale si ke Kristo bɔbɔ eɖokui ne hamea ene. Merci, frère Sena. Le frère Ludovic est dans la queue. Nous avons encore quelques minutes. Frère Ludovic, à vous la parole. Je vous remercie. Mutez le numéro de la personne qui ronfle là. C'est pas bien. Je vous remercie et je remercie vraiment le Daddy pour vraiment son intervention qui vraiment nous interpelle, hein, en tant que jeunes mariés pendant des années. Nous sommes vraiment interpellés. Nous sommes vraiment interpellés. Et je voudrais aller dans la direction du frère Sénat et à la fin, faire encore une dernière demande. C'est cette fois-ci pour nous tous. Dans l'expression de l'autorité entre l'homme et la femme, dans cette semaine, le Saint-Esprit m'a permis de comprendre certaines choses que je voudrais partager avec nous. Je prendrai l'exemple de Jean-Baptiste et de Jésus. Míaƒo ale alo. Allez-y, maman. Míaƒo ale gblɔ be le srɔ̃tɔ ŋutsu kudo nyɔnu ƒe atsɛkpakpa ƒe nyawo domea, Mawu ʋu ŋku nɛ le kɔsiɖa ya me ye yese nane gɔme eye dzi la ƒo nu ku ɖo Jean Baptiste kudo esrɔ̃a ŋuti. Jésus était Dieu, donc la puissance, la source de la puissance de Jean-Baptiste. Bena Yesu la eye nye Mawu, eye nye Jean Baptiste ƒe ŋusẽ ƒe dzɔtsoƒe. Mais étant sur terre, l'autorité était confiée à Jésus. Bena Yesu ye tanyenyea Yesu ye sɔe na. Mais Jean-Baptiste, qui est un peu comme, je peux dire, peut-être l'épouse de Jésus-Christ, n'a pas laissé Jésus brûler les étapes. Eye Jean Baptiste yi ke ne le abe esrɔ̃ na Yesu nenea, meɖe asi kpɔ bena Yesua etsi kpo dze ɖoɖowo me o. Jean-Baptiste avait de renommée avant Jésus-Christ, avant que les gens ne commencent à parler de Jésus. Il était honoré, tout le monde le respectait. Mais quand son temps est arrivé et Jésus a fait son entrée sur la scène, Jean-Baptiste a reconnu l'autorité qui était Jésus-Christ devant lui, malgré qu'il était rempli de puissance. Ena Jean Baptiste amewo dze si xoxo do ŋgɔ na Yesu Kristo eye amewo dona bubu eŋuti tsã xoxo. Vɔ ale si ke me Yesu Kristo va, Jean Baptiste edo esɔ be bubu sɔ na Yesu eye wòɖe eɖokui ɖa ale bena Yesu be bubua naze. Donc, si nous comprenons vraiment les pensées du royaume dans lequel nous sommes, ça ne devrait pas causer de problème normalement. C'est ce problème de soumission et d'autorité entre l'homme et la femme, ça devrait passer comme de l'eau. Ena ne míese fiaɖuƒe dziƒo fiaɖuƒea ƒe nyawo gɔmea, ɖeke ƒe tatɔnyenye ƒe nya mado nuƒo na mi ne gɔmesese o, míase gɔme fafa ɖe. Donc, le Saint-Esprit nous aide vraiment à mettre vraiment ces enseignements en pratique pour que nos mamans, nos femmes, nos sœurs puissent aussi, dans toute humilité, reconnaître l'autorité et se soumettre à tout moment. Pour que nous aussi, nous puissions également les aimer comme cela se doit, malgré les circonstances, malgré notre culture que nous avons appris de nos pères, de nos parents, par le passé, nous puissions vraiment laisser ces pratiques et nous conformer réellement à ce que la Bible nous dit de faire. Bena gbɔgbɔ kɔkɔe ne kpe ɖe mía ŋuti bena míase nusɔsrɔ̃ yawo gɔme eye gbɔgbɔ kɔkɔe ne kpe ɖe nyɔnuwo hã ŋuti bena woado dzesi ɖeke ƒe etanyenye ya. Et ma demande est celle-ci. Eye yebe enyabiɔse alo yebe nu yi ke dzi la biɔe nye si. Si, pour l'équilibre, hein, si on peut revenir, c'est une demande, elle peut ne pas être acceptée. Si c'est possible qu'on revienne également sur ce que c'est qu'une femme vertueuse dont la Bible parle. Eye be nu yi ke dzi la bia nye bena ne pastor la ate agbugbɔ ava alo ne woagbugbɔ atrɔ va nyɔnu ƒe zã nyɔnu zazã le Biblia mea, nu yi ke ne nye nyɔnu zazã le Biblia mea, ne woaɖe gɔme na mi. Pas forcément le pasteur, hein, même le directeur même peut revenir dessus. Et en tout cas, tous ceux qui ont des informations dans ce sens, si on peut revenir dessus et nous décrire de long en large ce que c'est qu'une femme vertueuse, comme ça va permettre quand même à ce que l'équilibre dont nous sommes, le frère Sénat vient de parler, ça puisse mettre tout le monde à l'aise, nos sœurs, nos jeunes sœurs aussi puissent aussi comprendre réellement de quoi il est question. Parce qu'aujourd'hui, le grand problème de l'Église aujourd'hui, c'est ça. Il y a plein de nos sœurs qui sont célibataires, divorcées avec des enfants. Pourquoi? Parce que le problème est là. Bena woakpe ɖe mía ŋuti bena míase nu yi ke ne nye nyɔnu zazãa bena míase gɔme eye elabena ɖeke ƒe nya eye nye kuhe gã ɖe le hameawo me egbe me eye ɖeke ƒe nu hã menyi kã bena pastor ɖeka ye koe la va gblɔ ame ɖe sia ɖe yi ke ne nya nu tsitsa gã frère Sena ame sia ame yi ke ne nya nya ɖe ku ɖe ŋutia na va fiɔ mi. Voilà, je vous remercie et je bénis vraiment le Seigneur parce que nous sommes bénis, vraiment bénis à la Chapelle internationale. Merci. Yeda akpe na mi eye yeyra Mawu elabena le Chapelle internationale ƒe hamea mea Mawu yra mi ale gbegbe. Alors, merci, frère Ludovic, pour votre contribution. Et le micro de Ama, je ne sais pas si c'est Dama ou bien Ama Chogbe. Dafilo. C'est Dafilo, ok. Eh bien, nous sommes pratiquement à la fin de notre séance. Mi va ɖo míaƒe nusɔsrɔ̃a ƒe nuwu egbetɔa ƒe nuwu. Je pense que le frère Dieudonné a levé la main aussi, hein. Oui, parce qu'il est 8h28, nous ne sommes pas à la fin de l'enseignement. Je me réserve encore de donner la parole. Il nous faut tenir dans le temps. Tsitsa le gblɔm bena le dzi be míanɔ gamea me eye magbate sɔ gbe na ame bubu. Frère Dieudonné, vous patientez un tout petit peu. Lundi n'est pas très loin. Vous aurez toute la latitude d'apporter votre contribution. Bena mía fofo Dieudonnéa aɖe kuku nɛ bena wòagbɔ dzi ɖe be dzoɖagbe mele dzidziƒe o. Ne ni sɔ dzoɖagbe kpa nya yi ke le si be di be yeagblɔa ne wòagblɔe na mi. En termes simples, avant que nous ne nous séparions, j'aimerais dire que tout ce que nous disons jusqu'alors nous conduit vers un simple mot. Ce mot-là, c'est l'amour inconditionnel. Bena edi be yeagblɔ na mi bena enya ɖe sia ɖe alo nusɔsrɔ̃ ke mi lɔ kaka va na fifia wole ele kplɔ mi le yi nya ɖe gbɔ eye ɖeke ƒe nya eye nye lɔlɔ lɔlɔ yi ke womanɔ te kpɔ gome kpɔkpɔ ɖe kpe le me oa egbɔ wokplɔ mi sɔ le yi. Personne sur cette terre n'est insensible au langage de l'amour inconditionnel. Eye ame sia ame le anyigba ya dzia enyana alo enyana ne ku ɖo lɔlɔ yi ke gomekpɔkpɔ ɖeke manɔ emea ŋuti. Dans nos foyers, quand nous les hommes, nous avons réussi à passer ce message auprès de nos femmes et nos femmes sont convaincues que nous, leurs maris, nous les aimons d'un amour inconditionnel. Alors, le problème de soumission et d'insoumission même trouve simplement leur solution. Bena le míaƒe ƒomewo me, míaƒe srɔ̃ɖeƒewo nenye bena nu siwo te dze agbagba te ɖe fiɔ woa srɔ̃ nyɔnuwo bena lɔlɔ yi ke yewo sɔ lɔ̃ woa gomekpɔkpɔ ɖeke mele eme ƒe lɔlɔ ye yewo sɔ lɔ̃ woa. Ne le alea nyɔnuwo hã wobɔbɔna woa ɖokui eye aglãdzedze be nya ɖeke meganana anyi o. L'amour inconditionnel, c'est le langage qui franchit toutes les barrières, qui Dissolve tous les problèmes. L'amour inconditionnel, c'est ça. Si nous pouvons travailler sur notre amour conditionnel à l'image de ce que le pasteur nous a enseigné sur le Christ aujourd'hui, nous allons voir que ce sera un plaisir de vivre ensemble avec notre mari ou bien notre femme plutôt qu'un devoir de vivre ensemble. Ne míate wɔ dɔ ku ɖo míaƒe lɔlɔ ɖokuitɔ didi manɔ eme, lɔlɔ ɖeke matsɔ le me ho awo ɖokuitɔ didi manɔ eme ƒe lɔlɔa, ne míate wɔ dɔ ku ɖe ŋuti le míaƒe srɔ̃ɖeƒewoa, míakpɔ bena míaƒe srɔ̃ɖeƒewoa wola nye srɔ̃ɖeƒe yi ke woe avivi, yi ke woe la anya nɔnɔ na mí. L'humilité renforce l'autorité. Bɔbɔenyenyea edona ŋusẽ atsɛkpakpa. Quand le chef descend de son trône, et de sa position pour faire les choses ordinaires, les choses auxquelles ce à quoi on ne l'attend pas, là où on ne croit pas qu'il pourra être, ou bien ce qu'on pense qu'il ne pourra pas faire. Mais s'il se simplifie, il s'humilie pour spontanément faire ces choses-là, celui qui est inférieur au chef, quand il voit cela, il est tellement impressionné que le respect du chef augmente dans sa pensée. Nenye bena etatɔa edzo le be atsɛkpakpa be fiɔzia dzi eye wòva le wɔ enu yi ke woe ame ɖekpe mu susu be la te ŋu wɔ oa, ne le wɔ nene ƒe nua, ame yi ke ne le gɔme na ɖeke ƒe fia, wodona bubu efia ŋuti ale gbegbe, wotsɔna bubu nana ya ma. Et moi, aujourd'hui, j'étais à la maison, je ne pouvais pas rester pour que la vaisselle sale que ma femme a laissée ce matin, qu'elle revienne encore ce soir pour voir ça. Et j'ai tout lavé, proprement mis la cuisine en ordre avant qu'elle ne rentre. Quelle femme qui voit son mari faire des choses comme cela ne va pas l'admirer et l'apprécier? Bena egbea yenɔ axome eye yemate yi ke nɔ axomea, agbaƒoɖiwo le, agbaƒoɖi yi ke wo ye srɔ̃ tati da ɖe keŋ gbɔdzɔ yi dɔme. Yemate bɔ nukpɔ ɖeke ƒe agbaƒoɖiwo woanɔ anyi kaka ye srɔ̃ la gba va gbɔ wetrɔ me ava kpɔ ɖeke ƒe agba o. Ye klɔ ɖeke ƒe agba yawo keŋkeŋ. Toi qui directeur agbakɔklɔ kɔ flu na srɔ̃wò quoi. Oh, ce n'est pas nyemetsɔ flu nɛ o. C'est que je parle du langage qui passe partout. Quand tu aimes quelqu'un, tu cherches à mettre la personne à l'aise. Tu aimes quelqu'un, c'est quel que soit ton titre, quel que soit ton titre, si tu t'abaisses un tout petit peu, ça renforce ton autorité. Eye nufialagã le gblɔ bena nenye be wòdi nane yi ke ate wɔ asɔ kpe ɖo srɔ̃wò ŋuti ale bena esrɔ̃wò ba vo vi ɖea, ɖeke ƒe nɔnɔmea ƒe wɔwɔa ado ŋusẽ wò nusua ƒe atsɛkpakpa. Donc c'est cela, le mot que j'aimerais laisser, l'amour inconditionnel dans les petites choses, dans les grandes choses, que chacun aime sa femme d'une façon inconditionnelle, que chaque femme aime son mari d'une façon inconditionnelle et c'est fini. Eye nye ke dzi la gblɔ na mía ye nye lɔlɔ ɖokuitɔ didi manɔ emea, eye yedi be yeagblɔ na mí bena ŋutsu ne lɔ̃ srɔ̃a nyɔnu kudo lɔ̃ ɖeke ƒe lɔlɔ ɖokuitɔ didi manɔ emea, nyɔnu ne lɔ̃ srɔ̃a ŋutsu kudo ɖeke ƒe lɔlɔ ɖokuitɔ didi manɔ emea, ye míaƒe srɔ̃ɖeƒe adze dzi nyuie. Que Dieu, dans sa grâce, nous aide à développer, nous tous, personne n'est parfait dans ce domaine, que Dieu nous donne encore les ressources nécessaires pour que les chantiers en jachère dans ce domaine-là, que nous travaillons dessus. We have room for improvement. Chacun a room for improvement dans ce domaine-là. Que Dieu nous aide. Merci. Bena Mawu ne kpe ɖo mía ŋuti be ame ɖekpe mede blibo. Mawu ne do ŋusẽ mi be nu kewoe mi mu wɔna sɔn oa, Mawu ne kpe ɖo mía ŋuti bena míawɔna wo. Les petites attentions, les petites attentions. Être à l'écoute de son partenaire dans le foyer, être à l'écoute de sa femme, à l'écoute, à l'écoute. Parfois, nous ne sommes pas, nous sommes des gens, nous n'écoutons pas, nous ne sommes pas à l'écoute de l'autre. Et tout commence par là, être à l'écoute, observer, être à l'écoute, se mettre dans sa peau. Ça aide beaucoup, frères et sœurs, être à l'écoute. Bena míasena nya yi ke woe míanɔ ho nya yi ke mígblɔna ne mía nɔnɔewo alo srɔ̃tɔ vewoa woasena woa nɔnɔewo ƒe nya eye ame woasɔna woa ɖokuiwo ɖona woa nɔviwo ƒe teƒe eye ne míele wɔe alea ɖeke ƒe nɔnɔmea ekpena ɖe ame ŋuti abe zi geɖea nu yi ke nyina ko he nye bena mímu sena nya yi ke mía nɔvia alo srɔ̃tɔ vewo ne mu le ɖo to woa nɔnɔewo oa ɖeke ƒe nɔnɔmea ye hlẽna ko he vana. Donc, merci. Pasteur, je vous laisse la place pour vos derniers mots et nous congédier aussi. Ok. Esi gblɔ ne pastor bena wòado gbe ɖa ɖe mía ta asɔ mi kple ɖo Mawu ƒe asi. Je vais demander au directeur, comme vous l'avez dit, bon, certainement qu'il y avait plusieurs personnes qui voudraient dire un mot ou bien qui ne sont pas vraiment. Donc, lundi, par la grâce de Dieu, continuer jusqu'à ce que on puisse vraiment arriver à amener chacun à un certain niveau de compréhension. Eye pastor le gblɔ bena edi be yeagblɔ na titsa gã bena ɖeke ƒe nusɔsrɔ̃ ya míakpɔtɔ ayi edzi elabena yenye be ame geɖewo le nya biɔ se alo enya ɖewo le woaƒe dzo me ke me mekpɔ kɔ na o eya ŋuti ele ne egbe bena woayi nusɔsrɔ̃a dzi ale bena enu me ba kɔ ne ame sia ame le dzo ɖe agbe me. Une fois encore. Oh, pardon, pasteur. Oui. À propos de la proposition du frère Ludovic, j'aimerais demander à Madame Sena de mettre au point quelque chose pour parler de la femme vertueuse, parce que je ne trouve pas que ce serait très approprié pour un homme d'aller sur ce registre-là. OK. Pas de problème. Approuvé 1000%. Directeur, à qui vous avez appelé? Non, ce n'est pas. Obéré, laisse la personne qui a appelé poser la question. Non, c'est que j'ai seulement écouté à la fin, c'est pourquoi j'ai dit qui vous avez appelé. C'est Madame Ah, Sena. ok. Oui. Titsa gã sɔ mía fofo Ludovic be enya biɔ sia ke sɔ le na mía dada Sena bena wòawɔ numekuku ku ɖo ɖeke ƒe enyawo ŋuti bena ɖeke ƒe nyenye nuke woaƒo nu ku ɖo nyɔnu zazã ŋuti na mí ale be míanya nu yi ke nye nyɔnu zazã. On be fofo Sena le wo be dada Sena sia. Sɔna aƒenɔ Sena. Ok. Comme tu taquines les gens, on va te taquiner aussi. Hein. Ok. Ok. Donc, notre sœur, Madame Sena, préparez-vous pour parler vraiment de la femme vertueuse. Mais sachez que votre mari sera à côté pendant que vous enseignez. Aƒenɔ Sena be awɔ dzadzraɖo ne afiɔ mi nu ku ɖo nyɔnu zazã ŋuti ba nye be ne le fiɔ nua esrɔ̃ la nɔ edza nɔ aha dzi nɔ. Mais je voudrais proposer, bon, si lundi, par exemple, Dieudonné voulait parler, peut-être qu'il y avait d'autres personnes. Il faut qu'on finisse d'abord avec ce sujet. Et maintenant, notre sœur a le temps de se préparer. Si c'est lundi, si ça finit, c'est bon. Si ça ne finit pas mercredi, on finit. Et l'autre semaine, on peut parler de la femme vertueuse, s'il nous plaît. Eye pastor le gblɔ bena ekpɔe bena mía fofo Dieudonné le dza ƒo nu. Eya ŋuti míawɔ enya yɔ ŋuti dɔ le dzoɖagbe. Nenye bena ewu enu le dzoɖagbea, enyo ne mewu enua míayi edzi ku ɖe agbe. Le esia wɔwɔ yomea hafi mía dada ava fiɔ nu ku ɖo nyɔnu zazã ŋuti. Je vais terminer en disant ceci. S'il vous plaît, s'il vous plaît, cet enseignement ne vise pas à aiguiser la révolte en une personne. Eye pastor le gblɔ bena yeɖe kuku na mi, yeɖe kuku na mi. Ɖeke ƒe nusɔsrɔ̃ ya menye be ɖewo wole wɔe bena ame aɖe ƒe aglãdzedze ba kpɔ ŋgɔgbe dede o. Mais que nous puissions refléter la relation que Dieu attend entre l'homme et la femme. Vɔ ɖeke ƒe nusɔsrɔ̃ nakpe ɖe mía ŋuti ale bena míaɖe nu yi ke Mawu le nɔ te kpɔ, nu yi ke Mawu le dzi so mía gbɔa, míaɖe ɖe go le nyɔnu ku ŋutsu ƒe dodome. Pendant que je faisais mes recherches, je me suis remis en question sur certains points. Eye game ye ŋutɔ le wɔ numekukua, eye ye ŋutɔa yekpɔ exɔ yesɔ nya ɖo ɖo ye ɖokui ŋuti le enua ƒe wɔwɔ me. Notre relation, l'Église n'est jamais parfaite. C'est comme ça. La femme ne peut pas être parfaite, l'homme n'est pas parfait. Nous tendons vers la perfection, mais que nous puissions vraiment permettre à ce que Dieu veut, que cela puisse se refléter dans nos relations. Bena nyɔnu mu de blibo, hamea me de blibo. Be ɖe míawo kpata míele kpla nu heyina ɖe blibo nyenyea gbɔ. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti bena míade blibo. Merci pour votre patience. On va prier pour la fin. Amen. Éternel, notre Dieu, notre Père, nous voulons te dire encore merci. Merci parce que c'est toi qui nous as amenés dans ta maison. Tu nous as amenés dans ton école pour nous enseigner. Seigneur, nous voulons nous laisser enseigner par ta parole, par ton esprit. Je demande au Dieu que l'ennemi n'utilise pas ces vérités profondes pour dénaturer la compréhension et atteindre un objectif dans aucun foyer. Je soumets chaque couple entre tes saintes mains. Je demande au Dieu, prends contrôle. Ô Esprit de Dieu, agis en l'homme, agis en la femme, pour que nous puissions t'honorer en tant que mari et femme. Bénis, Seigneur, cette Église. Bénis, Seigneur, toutes les personnes qui sont connectées à la chapelle internationale. Bénis, Seigneur, cet temps d'enseignement. Je te remets, ô Dieu, toutes les personnes qui apportent un plus pour l'édification de cette Église. Élève encore d'autres personnes, aiguise encore les connaissances dans ta parole, dans la vie des uns et des autres. Ô Jésus, afin que nous soyons une Église équilibrée, une Église équipée, Seigneur. Donne-nous les ouvriers qu'il faut pour que, tendre Père, que cette Église ne manque pas d'enseignants, ne manque pas d'intercesseurs, ne manque pas de prophètes, ne manque pas, Seigneur, de leaders. Au nom de Jésus, je te remets cette nuit. Je prie que ton Esprit Saint se repose sur chacun et donne-nous de nous réveiller demain matin sous ta grâce et pour ta gloire, au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Bonne nuit à tout le monde. Bonne nuit, pasteur. Mawu ne fɔ mi kekeŋ lo. Yo, Mawu afɔn. Amen. Mawu ayra aussi. Akpelo. Yo. Amen, amen, amen. Ezani Papa, mina mi lo. alléluia. Bonne nuit. Akpe kaka. Papa, directeur, Alléluia. ezaro la nyɔrɔ egbelo. Ne la meleve mama tsaro.